Mazenge xitandi lexiya wa xi tiva musi ni xavele wena sesi wa wena mi ta tshama ka xona twisisa baba mi vula ku yi tlhelele meyifani hayi me meyifani nge yi tlheleli hayi me ni right kwala a wu swi twisisa hayi la ku right baba la ku right a wu swi twisisi leswi ni ni vulelaka swona hayi baba me meyifani nge ma meyifani meyifani la ku kahle la baba Wa swi twa ku na leswi me na ni zamaka ku vhikelaka swona u nge swi twisisi wena leswi ni vulelaka swona na swi tiva me leswaku ni lava ku swi endla njhani swi ta endlisa ku yini hayi baba mina meyifani a na ha tlheleli a ni nge yi mina Ku na leswi me ni nga swi endla ni zamaka ku ku vhikela swona leswaku ni ku ponisa wa swi twisisa oh no mi twa baba ya hi leswa njhani u nge swi twisisi wena swi tiva hi mina leswi ni zamaka ku ku ponisa swona baba hi leswa njhani kasi mina na swi tiva leswaku u ta pona njhani Thomas, mi tini vhengele ri njhani mo? Ey, hayi ni yi twile. I rito ra ri ni tlhava mo. Onge to vula mina. Hayi, hayi yona a yi sasekile. A yi sasekile. E mfundhisi va chumayela mani. Thomas, phela swi cold drink le mutini a vhele mhaka swin'we ya ha vula ku mo. Hayi cold drink mi nga vileli a yi ta yi ta yi ta yi ta yi ta yi no siku rin'wanyana. Hayi namuntlha hayi ni right. Oh, hayi, ni hi ta vonana. Vamazeni. Hayi ta yi ta yi ta yi ta yi lombisa. Vonisisana. Ya, ya. Thank you. Emntani ka hisa heyi e brother mkhodi leri ta yi khale swa tikomba ku i kumeka hi leyi swin'we Ah, wa swi tiva ku le tilweni a ku vhakachiwa. wa i ntiyiso vhela tilweni a ku vhakachiwa lowu ntiyiso straight Straight. Phela ni lava ku ta ku puruvela ku ri laha kerekeni a ni ti languta ni ndlela ku ta tshama. Ya. So a hi tlangi game ya matsalwa ya matsalwa. A swi swi bihangi a swi a hi tlangeni i ntiyiso All right. swi kahle ngopfu swinene Okay. Seni Ladies first. Hawa No. ku sungula n'we mi nga tala mhaka leyi sungula ku sungula fanele ku hetisa n'we Ladies first. hawa swikolo sweswo Serious. hawa a ni pfumeli ku rhangi n'we ku rhangi mina Okay. Ni ta sungula. Hosi i matimba yanga. Ni risimu ranga. Exodus 15 verse 2 Ah, n'wansati wa ku chava Xikwembu va vula wena. A hi swona sweswo mi lo bala ni nga tirhema ko hi laha tiva ko tse Ah, mi lo serious. tonda ko ntsena Hayi. kwala mi nga ba ko tse hi laha tiva ko ntsena Okay. Ah, njhani mo xava ku tizunisa mara? Hawa a hi swona sweswo okay wo hi ni ku vutisa xidyoho xi hlantswa hi ngati fanele ku hala ka ngati ku kota ku hlantswa xidyoho Ye? Yevana. Nyikani vana mukhapu mi siya ku va nyika mboxo. A ni mi lo ni challenge na ku sungula ku mi ni challenge hi ku mi nga ni challenge Hayi no, a wu endlurile. hi ku mi nga ni challenge Hayi wu endlurile. A yi ri njhani dyondzo? A a yi ri kahle swinene a va yi veka vanhu van'wana va nyikiwile ka va yi veka swinene a va yi veko yi ri vanhu va nyikiwile No, ni lava ku ta twisisa a va ku yini? He brother a vo yi veka A vo yi veka njhe? Ku veka ku vele ntsena a vo yi veka vanhu van'wana va nyikiwe ngopfu heyi Hayi mina ni yi twisisi kahle. Mina ni lava ku ta kota ku ta yi khoma a va ku a vo yi veka Hey mara hayi wa wa tsala leri mara. Ah, wa ta ku tsala rona mina ra nhlohlotela. Ah, swi kahle swinene ri nhlohlotela. Ah, ra nhlohlotela xona. Hi na ngoma tsima ro ta n'wana aka ka. Ne. Ya ni aka swinene. Hayi impela. Ah, ya ni aka. Va ta ni la ku ta vutisa nyana. Wa tshembela ka mhaka liya milorho? Milorho? Ina, i ntiyiso hayi. Eish. Wa tiva ni lorhe mina na wena hi ri va hi ri va hi ri va mahakelana. Wa tiva Hale ka mina ku hume n'wembe ne? Loko n'wembe liya yi jampela hale ka wena ne? Ah, va ta yi ta fika hale ka wena. Va ta yi pasuluka swin'wanyana mani. Serious. Ndakuyawuzenge wena baba. Serious. Ah, bakuzenge ya. Okay. Se u vula yini wena kahle kahle? A ni ta vutisa. Mara kahle kahle ku ya ku ya hi n'wina ri lo mara u vula ku yini mara kahle kahle? A ni tivi. A mi swi tivi? A swi la vutisa. Ku vula yini kahle kahle? Ah, ta zama, ta zama, ta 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 zama ta fika. A ni wena hatla ni famba ni kota ku ya lunghisela vana hi ku tirhisa ti nga suka ndi yi ka ze ti vula hi khale munhu a yi kereke a va kerekeni a nga si valele kaya. Hi ta vonana, n'we munhu a ti fambela. Weni famba mazenge hi ta vonana. U famba. Ah, no famba hi ta vonana. Eish. Ah, leswa swipiringi mara leswi va ka yini. Eish. Mara why man? Eish. Ah, la mo xi tirhi xipiringi xi tirhile. Eish, ya ne. Ya, mo ba xipiringi xa so. Ka boti mi ngo lo tsana ku humelela hi mara. Eish, a ku na nchumu sis. Hayi. Hayi boti ni kombela ku mi nga hleketi ngopfu ka. Mi nga hleketi ngopfu ma tiva hi lo sala hi ri vambirhi hi nga te taniwani na vatswari ma swi ta ha ri na vatswari ha na nchumu. Loko ko famba n'wina mara ni ta sala ni ku yo mani mara. Eish, sis kona. Eish. Eish. Ma tiva ku eish nhloko leya mina yi pfa yi duka sis. Mi dyiwa hi yini boti? Eish. Sis n'wana mani, wa ta mina felo ra ra papa mina ri ni khomangi kahle. Ri ni khomangi kahle sis. Eish, swona swona mani. Eish, ka ku mara kumbe i nkarhi a wu lo fika boti. Hayi sis. Hayi, nkarhi a wu nga fikanga sis. A ni tshembi swona sweswo mina. Papa va lo dlimetiwa. Eyi sis kona. Mafele ya papa mina ma ni khomangi kahle. Mina munhu loyi a nga endla swona, ni ta n'wi lava ndzeni n'wi kuma. Ni ta n'wi handza ndzeni n'wi kuma. Swi nge heli ntsena. Serious. Eish, boti, hina mi hi vona. Swin'wana ka dya a swi kahle. Leswo hehlelela leswiwa. Loko hi ku loko swi ma rhumela swilo le loko swi ya swi ya bamba le loko swi ya vuya la hela muti hinkwawo hi ku bi. Sis kona a ni nge hehleleli. Yena ntungu na yena a ya wisa. Boti. Ya. I thought se mi nghena kereke. Oh, kereke ya yini? Le kerekeni ku wani leswi ni swi lavaka le. Se hi swini sweswo ka boti? Ah, yimanyana sis u ta vona. Yimana u ta vona sis n'wana mani. Eh, areze boti. Mo me ni fa vulavula hi ku famba ni hawula mpahla ri nga ze ri byiyana. Hayi, alright. Mfo, na swi tiva ku le va charge mali muni ene loko wo ni rhoba ne nge pfuki ya ha twanini mina na wena famba tirha. Okay. Ya. Pfalo yo kahle kahle ne ku na mhaka loyi fanekele a jola masiku lama a nga ta rhandza mali so ne ni n'wi kurise kahle minjhani mara masiku lama mintirhonyana ya a ni yi twisisi hina phela a hi kurisanga swona leswi. komba mi tirhe buti. A hi ta ku yini ba mugevisa mani heyi mintirho ya kala a ku loko wo pfuka u lo tshama u ta dya yini a ti vuya ngopfu. Ntirho i ntirho he buti hambi vo ku thola u tshama hansi u ta karhala u lava ku yima hambi vo ku thola u yima u ta karhala u lava ku tshama ehansi. Ya ntiyiso. Mali a yi tsariwi ku u yi tirhele njhani. Hambi u lo cela godi kumbe u lo tsema byanyi, hambi u dokodela kumbe u thicara, mali i mali yin'we. Ya i ntiyiso, i ntiyiso. Ko va ku heyi mukhalabye loyi hi dlele. Kambe hi wini mukhalabye loyi? Ha ni vula ta lowo dya mihandzu. Oh, ey, vabuti na n'wina mi na misawu ngopfu mani. Hey mani, hey hayi hayi. Hey. Eh, he buti. A ndzi rivale ku vutisa mani. Kambe leswo cela swigodo ma swi kota? Hayi sweswo i mintirho ya hina. Okay. Mintirho ya hina ivili ha leswi futhi ha swo nghenelela. Okay. Leswo cela magodi ya toilet ke? Ah, swi swa mintirho nyana ya ku tika leswi a hi swo swakudya swa hina. All right. Hayi swakudya swa hina swinene. Okay. Hawa, ni na xitandi xintshwa le. Se xa ha ri na ntirho ntirho nyana. Kambe mi chajisa ku yini? Hayi leswi Mr Mugevisa hayi mi nga chavi sweswo hi ta hi ta bula. Hi ta bula kahle. Inkomu swinene. Hi ta bula Mr Mugevisa ntiyiso. Hawa na khensa. Thank you. Yeah. Hayi ta tshama hansi hi bula kahle. Okay, hayi mi nga continue na ntirho wa n'wina. Okay. Inkomu. All right. Eh, ku ma ku tiva kwala makona bot Mu vula vito ra ndhawu? Ni vula vito ra muti. Oh, hi le ka Nghunghunyana. Oh, se ni ma ku tiva ndhawu leyi ne? Ah, swa tsakisa, swa tsakisa mani. Na mina swa ni tsakisa. Hayi, khomani lani, khomani la, khomani la. Oh, ya yini pa hikuva ni Ah, ya ku xava ya ku xavanyana cold drink leyiwani. Ey, ni khense ngopfu. Hayi, a ku tirhiwe. Vanhu vo tala va twa wini mina ni Nghunghunyana. Okay. Ende mina ni ka Nghunghunyana. Okay. Oh, ni ta va byele pa ku la eka Nghunghunyana, hayi Nghunghunyana. A a va ku byelini ku loko u charge mali i charge double laniwa. Ndhuma yi ri tano. Wo ri yini? Ah, hi le ka eka Nghunghunyana xidyamana. Yeah. Okay. Yeah. That's right. Kuya mara poison leyi ya tirha mara buti. Oh, loko no ze ni nghena hi gate bava a switsotswana hinkwaswo swi khomiwa hi rindzani ku swa swi twa ku Mr Alprima se fikile. Ende kha nga ni vutise nkarhi laha munhu a kota ni chelachela ndhawu leyi a ni vutavutela. Wa za ni misa wa za ni komba n'wina. Hayi kasi va mi rhumele kona hikuva va hupisangi swinene. Mi ba xitsotswana hi leya ka mehe mi kuma lero hayi xi languta henhla xi tlunga xi languta hansi. Number one. Yeah. Number one. Hayi mhaka ya kahle. Yeah. Hayi number one. Ah, straight. Ah, straight. Yeah. Ah, ni twa ku mazenge loko ma hela ya n'wi vona ya ba xiparapara tsutsuma huma hi le swipikirini. He bava. Mina ni wa riba leri timaka ndzilo hi mafurha. Dumile muganga leyi va wu tiva ntirho wa mina hinkwawo lowu ni wu tirhaka. Ma swi twisisa? Se lexi xi ni hlamarisaka hi mazenge loyi Wa tolo mujhani hi ku vatswari vakwe loko mina ni va ni ri busy na mintirho leya mina a va nga si kunguhata ku rhandzana. E ene i tlhela ni hlamarisa loko a ku hikokwalaho ka yini mujhani loyi i tirha mintirho leyi hinkwayo leyi wa cela swigodo wa aka wa tshetsha a tirhisa na leswi va nge ku na ti-bush cut sweswo hi xilungu hikuva hina a hi swi tivi ni va masiku. E a hinkwaswo na sweswi va ri ku na ti-sorage teto wa cela na toho mujhani. E Swi endla hinkwaswo. Endla hinkwaswo mujhani hi ku i rhandza mali. A loko fika nkarhi wa mongo wa tlhuva na mongo loyi se hambi ku ri ku penda kunene a nga tsandziwi hi nchumu ni wa tirha mintirho leyi hinkwayo se hina ha tirha kwini mara kahle kahle ma swi vona ma vona and na loko ko tshika ku humelela un'wana munhu a ta fika ku na vabya ni le ku twe ka ku vava a nga teka chance a titsondzela hi nceka wa a tindla n'anga la ku kuma mali ma swi vona Langu mali. Oh, hambi n'wina loko mo fika mi ku i mani a nga ni tekelaka nsati ri nga yimisa voko va ni rhandza mali. Yeah, okay. A nga yimisa na voko. Yes. Mi lava ku vula ku mara munhu wa ku tirha mintirho leyi hinkwayo hi bava a hi ndlala sweswiya. A swa twala. Lani hi bava loko hele ro ze ri twa ku wa ri ba yi fikini ne ri ri what ri heta ri khoma heart attack yi chayile. Eh. Yi chayile. Ndzawini mjuluki. Ndzawini mjuluki. Eh, mi lo tlela mjuluki. Eh, dimona na lo tlela mara. Eh, mjuluki. Mi lo tlela na. Hayi, namara le kuteni. Okay, masanyana mjuluki. Eh, mjuluki. Eh, mi tlela ngopfu mjuluki, mi tlela ku ze ku ba one swi la mi tlela ngopfu mjuluki. A hi ta ku yini loko nga na xo xi endla? Mara mi pfukile mjuluki. A pfukile njhani mdaka? Hi pfukile. Ku na misala mbayimbayi ma n'wi tivi? Na n'wi vona. E misala mbayimbayi a hi tirha swin'we mina yena se i ta va nga ri kona 2 days. Se ni a ni ta kombela ku hi tirha swin'we mina n'we ni ta mi nyeta 400 rand hi 2 days. Eh, piece job. Eh, ya piece job. Eh, a mina ni nge swi koti. A mina ni lava ku ya hungasa nkeni. A ni vhele ku va khomakhomanyana vhele ku va sala 2 days ntsena. Mi ta ma va hungasa loko mo mi ri na foni ya voho mi va foni va byela ku mi ya ka piece job mi ta tlhela mi ya ma va hungasa. A ni lava ku jikela ankele. La ta ku ankele yi ni tshemba mina. Ah, ntsena ku va ku mi tshemba a ni ntsena hambi ma byela ku ne mi ku yini mi ya ka piece job mi ya tlhela mi vuya ka ankele ntsena 2 days ntsena madaka mi nyiketa piece job ya so na so. Ey, mina ta ku ankele yi ni tshemba. Ah, mara a va ta mi tshemba ntsena ma foyinerini ko va khomakhoma ko va timhaka ta ku yini mbayimbayi a nga kona. A na swi twisisa mara swa ku famba ni ya mikisa na ridaka na n'wina a swi nge endli. Hawu wa ta na mitirho mjuluki. Hawa Ntsena ka tshama na ankele mi hungasa. A yo tshama njhe hi dzana mafola. Mara mu ni khawata mara mjuluki. Hawa a ni mi khawata a ni nge swi koti. A ni ko ku va foyineni va byela ku yini. Ta vona next time hi mjuluki. Hawa a ni yi kwalano a dakeni. Hawa. Eh, a dakeni. Se loko ni ya vona swikhefuni mi ta na hakela? Mi nge we mjuluki. Hawa. A ni ku zama se a wu zameki. Mi ni zama ku mikisa daka? Eh, a ni ntirho lowu hina hi tirha kona. A swi fana na wehe hi ku loko hi huma hi ya ntirhweni hi vuya hi ri na something. Na siku ra mugayo hi kota ku xava. A swi fani na wehe pfuka ku lo tlela, fana sweswi nga ku tela i lo tlela. Se loko hi humile ya ku tirheni i vuya hi khome something. Eh, a na loko a mi lo ni zama hi swin'wana hayi ku mikisa daka. Awa, eh, wa tika. A wa tika straight. A wa tika straight, munhu a nge ku koti wa tika. A swo fana ni loko ni yona ya wa mi nge ni hakeli. Na ni ya tirha ni tirhela ndzhukwa. Eya vuleni ha vuleni nga ni vhele ni famba vuleni ku ni nga ze ni ringeka ku tlhava hi papa e wa tika mfuni ni nga ze ni ringeka straight ku tlhava hi tlapa yin'wana serious blind wo tlap a wo ni vhe ni famba e wa tika mfuni swa ku hi tolovesana hi swifambo swa Swo fana na n'wamhlambi musi michana ya vavasati chaka ri dlayi. A swo fana mhlambe mi vona hi man'we u nga yi thyaka ri dlaya mhlambe musi. Hina ntsongo ve vana mina ta ku vuyela kwala wa rivala kambe wena mntwana kwalano ne wa rivala ta ku vuyela kwalano ta ku vuyela swithu. Hayi va mi gevisa mi nga chavi ni hayi mundzuku ni ta vuya ni hetisa ntirho wa mina. Na khensa buti wa mina. Ya mundzuku hayi ta saseka. N'wana mhani hi a ni hlwelanga no vuya ka fast nyana. A ni tshemba hi humelerile. Ni vula. Hi ka n'wana mhani mo ti rivarisa ka ni vula huku liya mi nga ni tshembisa after piece jopa ka mugevisa. A ni rivele munga wena. He mi ta xava. Promise the promise n'wana mhani. Okay, if that's the case, it's fine. Kambe a mi ni ku hakela swibukwana. Oh, hayi ni vuye khale n'wana mhani, vuye khale. Eh. E ni vuye khale. Oh, that's good. Kasi n'wina mi lo sungula ku lavisisa mhaka liya papa. Why? E-e, a ni tshami ka swilo leswi. Sister. Tshama xitulu. Avuxeni. Minjhani? Ni Fafati mina. Fafati i vito? Fafati i vito ra mina ni nga huma hi rona matini. Lerin'wanyani ni ni Papiropiro. Ra vuhlangi rona hi mina GGS. Xikandza lexi nga ri sungula ku ta xi vona. A na vhele no sungula ku ta la. A kaya mi huma kwihi? Ni huma le a Mathakatsi. Mathakatsi? A ni vulavuli na vavasati vo mbala maburuku mina. Nonsense. A wu mbali buruku wena? A wu mbali buruku wena? Mi pfilunganyisa ntumbuluko yo. Mi pfilunganyisa mbangu yo. Nonsense. Ah, sorry. Sorry, mkhulu, sorry. Sorry, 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 sorry. Hey! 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 Sorry mkhulu. Hey! Sorry mkhulu, sorry, sorry. Hey! Hayi va khomeleni se va nga tivi nchumu. Hey! Eh, sorry mkhulu man. Hey! Ene vele ni nga tivi ku hi nga tivana ku ya mahlweni. Eh, ku ta laveka ku ku ya ku basa. Ku hi kota ku vulavula ya mahlweni. Hi ku xidyoho xi hlantswiwa hi ngati bava. Hey! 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 Oh! Hey! Hey! Ka boti. Ku ku endleka hi mara kwala. Sister, eka tona. Hinkwerhu lexi ya n'wina. Se a tingoma leti boha kwala nga ku ri i ta i ta njhani teti? Eish. Eish, a nga va lava yini mara kwala ka boti? Hi ta twa hi yena. Kasi hi sesi i ncini xa mi ta a mi lava ku ta n'wi vutisa xona kumbe mi vona loko a ze a khunguvanyeka so? I te u huma Mathakabye a swona? Mathakabye hi le ntshaveni liya mahi a nga vuyi. Oh, sister. Eish, ma ta va swi nga ha ti la ndleleni. Ma ta ku nuna luya a kasi nuna luya a vulavula a vulavula hi ntshava ya Mathakabye. The one and only ntshava n'wana mhani ya mugilogilo. Le hi le lomu buti wa madaka a nga ya kona na vanghani va yena va nga ha vuyi. Va vula tani, ti vutisi leswi nga endleka laha handle. Is it normal? Hayi sister, leswi a swi normal leswi. A swi normal. Mo vheta mi famba mi ya maxa huku mi nga ze mi kwatisa ximbilwani xa maseve wa n'wina papiropiro hambi swi vula yini sweswiya. Ah, maseve wa mina mina. Ni dyondza ku tsawuta loko ni fika tindhawini wa yi nga ri a ni fiki ku hanya na tinjinga va midzopo ni mudzope mina ni madaka mfumo mudzope na madaka swi hambane kwihi hi ku swa fana i i thyaka swilo sweswo hinkwaswo Ah, kasi kahle swin'wana hi kombe mecisi mecisi one rand kumbe nhloko nhloko a yi xavisi musi mecisi lula Eh, mecisi lowu la u lava xavi oh mecisi musi lula loko mi tluma tinhlongo timbirhi mi nge swi voni musi Eh, a va swi voni mina swi vona a matika ba e matika ni tika ni tshame exitulwini a matika ba a mutwa tinyawupi e hlamulani kahle ba ngo vanhu va ku xava ti-less draw yin'we va karhata mi tlula hi vanhu lava xavaka ni ku twini miyela ni ku twini miyela e kokwani Yebo, yebo, yebo. Manya xa ku letha na fona Mzalwane. Lashi. Nkosi manjeni mo teka hinkwavo. Ankela ni ndlela ku loko vanhu va ku ni kombela fole patwini hala ni kota ku ta nyiketa fole ni kota ku dzana ni nga ku kumbe ka un'wana munhu kumbe ka un'wana se ni hakeli ni kombe ni hakeli Kombela ku teka manjeni. Mfo, vo loko va ku nyika xandla wehe wo vhe teka u bula voko hinkwaro. Yena wena wo dyani mani ni ku byela yi mara wena yo dyani mara sa Hojani ta vula loyi a nga ku dyondzisa fole. E ni vusinyana mani. He n'wina a hi dzahi fole hinkwerhu laha hi nga kona humela handle. Ndhawu leyiwani loko va ku le mukanyini phemeni ri ni ta vona mukanyi. Swin'wana ko va mavito va ka hina. A ni vuli ku hava o ho bula hi nga vanhu. Yaleyo nkodelela ma wa ku na xopo yin'wana a kusuhi la na vule ni halo wa ku va na xopo yin'wana nga tata na ku ta kusuhi na yona walowo wa tika. Ku tika xidloko xa baba yaka. Tuna mazenge I'm right. Tuna mavona. Tuna mazenge I'm right. Esa moya tuna mazenge. Ku endleka yini? Pfumelele. Eish, I'm right. Ku endleka yini tuna mavona? Humelela ku endleka yini mazenge? Byelani mehe mazenge. Inga. Eish, I'm right. Inga. Eish. Na mina yin'wana nga n'wi siya le kaya. Mina loyi i ri huma mathakasi. Mara u kota ku ni tivisa switlhanu mara hi mazenge. Hi madaka. Mara vula ku ni nga tshuka ni tlanga swa ku fana na sweswo mara. Hi ku na swi tiva ku buti wa yena na buti wa wena na yena e le kona le mathakasi. Loko swi ri tano swi ta lava ni famba na wena hi kota ku twisisa ku i siku yi mathakasi a tlha a vuya. He bava. Loyi ni vulavulaka hi yena a hi loyi a nga loyi a tlhela a vuya. I ri i tshama kwale mathakasi. Eka vula ku fana na loko hi ri kwala malayinini kwala hina hi tshamaka kona. Ni vula tano. Wa walowo wa penga loko na munhu a nga tshama emathaka bya thavuya. So u vula ku na nuna penga ni nga ze ni nga ze ni susiwa kaya hi nkarhi ni ta ta xava huku la. U vula kanjhani? U vula a wu twanga ri duma wena. Yini? Yini? Eh. Swi vula yini sweswo? Mina ni ehleketa ku i mintirho ya yena misi loyi nga n'wi siya le kaya. Ku ri na mapapa so. I ntumbuluko leswi. Tshama swi ri hi ndlela leyi ntumbuluko. Okay, kambe kulumba loyi i ri yini mavito ra yena? Miyisa loyi u ri yena i u ri yena u ri yena Fafati. Fafati? Ya. Ene hala tshama kona la malayinini. U ri va rhandza ku n'wi vita hi vito ra GGS. U nga hembi ja. Hi ni khale karhi hi kumeka hi va hi hanya hi karhi hi kumeka hi va hi tshama hi laha. Ho twa ku na na ku na GGS a swi kona sweswo na swintsinini ku ho twa ku na munhu loyi a nga kumeka a tshama kwale khwatini leyi mara a yi tshama hi swi vona siku na rin'we. Ho twa ntsena ku na xilo xa so a yi tshama yi kumeka hi va xi vona xi kumeka xi va xi humelela ni. Kokwani impela ntiyiso lowo nkulukumba loyi ni n'wi byerile ku yini ku a tshama swi humelela sweswo i tikomba a dzaha yini nkulukumba loyi. Malume hi ku hlonipha lokukulukumba swinene na mi twa leswi mi swi vulavulaka leswi mi swi vulavulaka na leswi ni humelelaka namuntlha swi ni hlanganisa nhloko ni kombela ku ni xava huku ni famba. Zami. Ayi ni kombela huku. Eh, famba ni ya teka. Oh, ni jika so. Eh. Ni ta kuma ku ni pfuna. Ah, mi nge kumi munhu. Mi nga chavi, mi nge yivi mina hlonipheka. Hi le ka Antonio Ntembe laha, a hi swona? Hi swona. Hi nkarhi wa nkosi wa nsati wa yena, u tile le ka mina le, a ta lomba mali ya le makhuwanini lamakulu, leyi a fanele a yi hakela hi xiphongo xa le tshangeni ra yena, kambe ku fikela sweswi i vone i nga ri swa antswa yena a famba, ku ri na ku a humesa xiphongo xin'we xo ka xi nga tirhi no tirha. Ey, mina a a swi twala ingaku mi vulavula hi bava. Hi ku mina manje loko ni languta laha bava va nga fuwangi xifuwo la, na mbuti a ku ri hava. So loko ni languta ni vona ingaku swi tikomba mi te mutini wa wrong. Ni murhumiwa mina, a ni si tshama ni lahleka. Hambi sweswi ni nga ta la, a ni kombiwaka hi munhu. Se i nge ni byeli ku a ku na xiphongo, hambi sweswi ni vulavulaka ni karhi ni xi vona. Na hlanya mina. A ni nga vuli swona. A ni nga vuli swona. Ni rhumiwe the garden of the mountain. Nzukwa hi byakwe. U ri u lava mali yo ringana 500,000. U ri yi ta hi machelecheleni. Mali leyi mi fikaka mi yi chela mi karhi mi huwelela vito ra Nzukwa. Failure to do so. Tshanga ra ka Tembe ri fike ri kala ri hela hinkwayo ri ku bi. Ku ve mara bava va kolota mali muni? Va wena kolota 20,000. Ah, so mara loko ku ri ku a yi ri 20,000 why se ni fanele ni ta yi hakela yi ri 500,000? Duka loko za veka xiboho i vekile. Ah, se mali leyi ni ya yi kumisa ku yini mani ni ka ni tsandzeka na 100 rand yinene leyi. A ni yi ngheni yaleyo. Time is thinking. Nzuka u ri ku nyika 2 weeks. Loko mali ya wena yi nga fiki leyi, i ta vona papa ra ntima ehenhleni ka yindlu ya wena. Se a hi nge ni va na lucky mali leyi ni yi kuma, ni ta yi tisisa ku yini mina yi ri machekecheke? Wa ni twa musi? Ku sale 13 days plus 23 hours na 58 wa timinetse. Tick tock, tick tock, tick tock, tick tock, tick tock. Yi le ka gaza n'wino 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 va famba swi I ta mila ncilo se. Wena wa ri kwala wena wa wu loko xikolweni kahle kahle namuntlha. Wa yime kwala a wu lava ku famba kahle kahle a wu loko xikolweni wena namuntlha. A ni mi byela ku na pensele. U nga ri na pensele njhani? Ni nge swi koti ma ku tshama ka xa tipensele masiku hinkwawo mehe. A ni mi xavela tipensele ta makulu. Swa makula njhani? Kahle kahle n'wana loyi na ku penga wa penga ni ri. Wena kahle kahle na ku penga wa penga wena. Hayi sister, mina n'wana lowu wa mfanelo ka ha ri mbhoni. Even sister na tipensele ti mi ngo vo tshova, va nga tshova mfanelo wo dyondza ngo va xichudeni mfana loyi. I xichudeni mfana loyi. Mana xa mamunhu. I rini mana xa mamunhu? Va ku rasele ka ha ri mpundzu mama ne boy. U pasa mzayi wa mina, u va right ne? U nga yi vona Ina mama ne. lati ngopfu nga na malume wa ku wa ku rhandza wa ku yimelela. Oh. Mana mana xa mamunhu. Sister. Buti. Musi a mi rivalangi mali ya ntiya ya mana xa mume ku xava khera musi. Hayi kona munhu a teka yona. Okay. Mzayi, u hoxetela ntukulu wa mina. Xichudeni xa hoxetela ne? Ya, futhi makotana na malume wa wena. Ah, sister, ah, loyi loyi ta va dokodela loyi sister. Loyi futhi even loko swo famba kahle sister ne? Ah, loyi sister a ni hemi. A va ri khomi ri nga peli. Hi leyo mali ya wena yo khera to. U va so mzayi. Xichudeni xa xa nghenisela ni ri. U swi vona ku saseke njhani? Yes. Yeah. Loko ya tirha mzayi faka thayo. Number 1. Yeah. Tshama ka xitulu xa ku jikajika mzayi. Ku vula va kwalaho ni mzayi wa mina. Yeah. Ta sapota mama ni ri na mamume all right. Yeah, hi langutiye wena mzayi wa mina. Va dok xa straight ntukulu ne? Yeah. Famba u nga ta leta ntukulu wa mina. Dokodela ka Yeah. kota ku wa leta. Lava hola Va leta ntukulu wa mina. Bye bye mzayi. Bye bye mzayi. Nhloko me a ni nga tshembi ku va mi ri koka hayi bena se ro hlakulela ka hambi namuntlha se mi nghena timahungu ya koke. Ah, ta vona swona. Eish, mhaka yimi ta. Mara ma swi tshemba swi mara mara nga ta mara swi kutani mara. Swi swa matili leswi. Ah, matili beburo yi karhi makumi ya ya kwala misaveni. Hi beburo yi swi kuma kwala misaveni swa matili musi. Eish, va ta le ku vula wena. Va ta na mbilu ya mina yi tliyiwa. Mara ku ri mara siku ro sungula ku ya xava huku. Huku? Mi dya mitsongo ku mara na karhi hi dlaya hi ndlela mara. A ku nga ri ya ku dyela kaya. A ku ri a ri ya yena loko a teka famba na yona. Yo mane va mi skemini. Huku liya va ku dyeni le mara mali ya vusiwana leyi fambaka mi celacela magodi mi tirha tirha ku mi tirha ku teka mi teka mali mi nyika n'wana a nga tirhi nchumu wa muprofita a dya na nsati wa yena mi ni karhi ni dlaya hi ndlela leswaku mara swi mara. A ni ta ku yini a ni ta ku hlangana hlangana. U timile kwini? Yeah man, eish namuntlha ni nge vuyi man sister. Mina ni ri mi ta hatla mi wisa mi ta kota ku hundzuka. Yeah, ni la ku khomela yina un'wana wa munghana wa mina laha xopeni ya ka luya la mugangeni ka. Okay. Yeah, hi ku i ri luya wa mintirho wa yena u ye ofini. Okay. Yeah, se u ri at least ta ni zama nyana hi xi-300 taninyana. Mi ya phanda mali ya papiropiro. Oh, sister, a nga chavi sweswo man. Leswi swa papiropiro leswiya ni sister a swa nchumu leswiya man. Ha leswiya ku va tilo ra ntumbuluko leswiya, mana ntshembo wa ku ri yena leswiya. Arezi ta vona hi swona. Ha u nga chavisiwi hi swona sweswin'wana man. Hayi, ni nge mina ni khoma khoma yena hi ta sweswi hi ta swi bula mundzuku. Hawu hi swona. Oh, se mhe ni ta famba tisa mali nyiki mali ni kombela mali na ku hindzani ni hlamba misisi la saloni ni nga si ya fika ka nhloko ya mhe nyike mali na ku hindzani ni hlamba misisi le saloni. A ni swi tiva loko wa ta. Ni fanele ni tloka ka ni fanele nghana ni tloka kasi ku na munhu yo dyelaka na yena. Na loko no swi tiva ni ta ni ri ku laviseni. Ni fanele nghana ni tloka khani wa jola. Wa jola kasi ni fanele nghana ni tloka loko ni fanele ni ta la. Swi vula ku wa jola ene mhaka ni ta tiva swilo swa ku wena a wu pulanisela ni rhanga nge pulani. La mali la ku hindzani hlamba misisi nhloko leya mi leya nice eh na vona va lo boha duku. La ku ri a ku tluko swilo swa ku. No ku lava ni ta ni laviseni na kona. Ah wa tika ni lava mali mina la ku hindzani hlamba misisi nhloko ya mhayi kahle. Loko loko a no va ni swi tiva ku wa ta a nge ni ku pulaniseleni. Ya pulana njhani? A wu ni byeli ku wa ta. Ya pulana njhani? Hala i zolo, hala i zolo. Tizolo timbirhi ku ri munhu wun'we. Swa sawunda, that's why hi ve na problem tolo. Ro ze ri yixa munhu ngorr ngorr ngorr. A ku na lexi endlekaka. Tolo ku te munhu a fika a yima laha fasitere, u n'wi vonile? I ta n'wi vona njhani? Ngorr ngorr vusiku hinkwabyo nge hoji. Loko ku lo ta n'wana yima hala fasitere na a ta muka a dumisa ku biha ku le ndlwini ya va tlela na tihoji. Mara swo yini vhele? A wo duma ku fana na yo hoji ngorr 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 ri ze ri xa dyambu. Kani ngani nga ni lamulela wa ri bo nga ni lamulela wa ri bo wa ri bo ni lamuleli munhu ni lamuleli munhu loko ko va munhu un'wanyana ni nga lo nghena ku endlela ntirho wa wena ntirho wa ku tsandza. Mara swo yini? A wa ku tsandza wena wa ku tsandza. Loko u nga ku tsandza ku ta ni nyika mali leyi za ni hlamba mubisa ni nga bohi maduku. Kasi mhaka ya ku a hela. Mara swi lo yini vhele? Yi hela yini? Swo yimisa yini? Loko i ri ntswatsi i ri n'wanuna ntiyela wa ku tiva timhaka ta yena a ni swi tiveni ku ni vula yini. A ni ta swi lunghisa. I ta swi lunghisa njhani? Hala i zolo hala i zolo. Loko u nga tshiki mhaka leyi ya tizolo ta wena i tshamela ro khoma tizolo minkarhi leyi hinkwayo leyi i ta ze khalabya i ri one na munhu a nga ta ku tiyisela tshama na wena karhi i ri busy na tizolo. A ni vuli. A wu vuli yini nkarhi lowu hinkwawo leyi i tsandzeka ku lunghisa timhaka ta wena ta ta byela ku nyinyinyinyinyi. Ni ta swi lulamisa. Lu lunghisa. Ha yo munhu ti vita wa riba a ku ni wa riba hey va ta swa vava munhu a ku ye hi wa riba i wa riba lomu a fambaka ku mi wa riba mi wa riba ni timela mindzilo ni tima mindzilo ka ha ri na ndzilo lowu pfurhaka kwalani ndzilo wu timeke khale that's why loko hi huma hi famba hi fambela hala tigirawundini hala mbilu yi tala yi ku ya tala mbilu hi mhaka ku hala no va kona va nga ha va va nga tiya ndzilo wu pfurhaku kahle khani wa jola Why ni fanele ni jola? Swi komba ku ri ku na lava i va nyikaku mali hi ku i tsandza hi misisi ya ku me hi mali ya ku me ni ya ni ya ni ya ni ya hlamba misisi yi ku tsandza njhani mali ya ku ni ya hlamba misisi a ko va mali ya ku tala phela ni fanele ni ya hlamba misisi next time nga ha ni vitani u nga ri na mali. Na sweswi a wu nga vitanangi. A swi ku nyumisi a swi ku nyumisi ku tlhela ku a wu nga ni vitanangi hi ku tsandzeka ku ni nga mali ya ku hlamba misisi swi ze swi ya ni ku byela ku we ku a wu nga ni vitanangi. Ah, a ni nga swi tivi swa ku ni twana na magada phe wu yi vona mali ya 350 ya covid yi nga nghena sala yi tirha. Oh, me ni gada tipheme hi me mugada oh, vito ra mehe rero ya 350 i mali e i mali 350 yi xava yi hi ku ni mugada phe swi vula ku ni ni n'warula xi huma hi ndlela yin'wana hi leswi ni nga swi tisa xiswona. A wu nyumi na ku nyuma mina wa ku rhumiwa ni ta nyuma nyana ni nge vulavuli yona 350 a hi nchumu. Ni nyuma yi karhi yi cinci ya ku xava airtime yaleyo. Okay. E a mali. Ku pfula mihleketo vurhongo lebyiya a ni ka ni nga la ta ku khomba a ni vona ku a ni na mali. Why? A ni chava ku khomiwa. Na xavisa me maphorisa ta ku khoma ku mina xavisa. Tlakuta i rhandza ngopfu mali wena munhu a nge ku predict. Wa riba loko i nga ha ni lavi swi lava ku vula hayi ku acta the way acta ku hi koho ingaku me no ka no va dabadaba no ka ni nga tivi timhaka ta mina loko nga lavi swi lava i vula ni ta kota ku swi tiva phela ni nge swi tivi mehe loko i tshama titefisi titefisi ku a wu na mali a wu na mali a wu na mali nga ku bula na u bula na swo leti. Eish, swa swi mara loyi na n'wi rhandza two wa tifoni leti hi leti a ni fonela ka tona vulavula na yena wo tala loko eish oh a ni famba yo mazenge kahle kahle a ni onhelaka loyi. Ntima, Ntaku, Nkavela, Phoxile, Ropiro mina, Ifafathi, Migogosani. Mana a hi famba u tshama u karhi u tsalatsala wa hi hlwerisa wanuna a ta famba n'wi tshiketa a hi famba. Eish, ah leswi i mihlolo leswi. Eish, hey. Ah, eh, hi Mazenge. Eh, ah, hi teka ni vonise, eh, n'wana sister eh, teke hi moya man. Yini? Teka ni vonise, eh, n'wana sister eh, teke hi moya man. Le ku teni man. Eish, eh, vona, eh, a hi hlangana la nkuweni la, eh, la tavene lani. Okay. Eh, okay. A ri na vana laha ni fonele Mazenge. Phela na mona u foyinerini Mazenge. Ende i le ku teni. Kasi ku endleka yini na? Ey, leswi ni nga swi vona a ni tshama ni swi vona munhu. Ye vana. I mihlolo. Ah, ni ngo swi veka mavokweni ya hosi. Loko u n'wi lava, u ta u ta n'wi kuma eMathakabye. Ni papiropiro mina, ni fafathi, ni gogosani. Hey. Kasi wehe vanhu hinkwavo lava rhandza va fanele ku fa mara. Miyela n'wana sis, miyela, miyela, miyela n'wana sis, miyela, miyela, miyela n'wana sis, miyela. Kasi why? Ku sungule mama, ku vuya ku ta papa, sweswi n'wana wa mina mara why? Miyela n'wana sis, n'wana a nga lovangi. Mi swi tivela kwini n'wina sweswo? Kahle kahle Xikwembu lexi dyohela hi mara. Mara swilo leswi mi swi humelela ku landzeka muti lowu swi tshame swi humelela mutini wa ka mani mara. Ayi, ayi, va yima kwala mutini. Hi pfukile minjhani? Eh. Hayi mina ni Mazenge. Eh, Mazenge. Yeah. Eh, se ni tela kaya la ni lava na timer ra n'wina. Ah, timer yi kona. A ri kona? Yeah, timer yi eMozambique. A Mozambique? Timer yi eMozambique. Vula vuyerini manje. A hi vulangi. Ah, problem time yi twanana ngopfu na swa tin'anga n'anga. Rhandza ngopfu tin'anga time. Eh, madam. Eish, madam loko ni ze ni kumeka ni lava time ra n'wina. Ni lava ku ta vutisa xiyisa xin'wana. Ni ze ni hlangana na vona xopeni yin'wanyana la va xava xinkwa. So ni gcina ni twa va komba rito ra misa wun'wanyana ku ngo i GGS. GGS. Ya. Gogosana. Gogosana. Oh. Ma n'wi tivi? Gogosana i tiva hi mina. Leswi swi nga endla ku time ya Mozambique. Ni yi byele xitori xa yona xa xona. Yi dlina yi boheka ku tsutsumela Mozambique. A yi nga tshembi loko ni yi byela swilo leswi nga humelela. GGS. Ey. Tata yi tlakise ntukulu wa mina. Mhaka ya ku tika. Ntukulu wa mina n'wana n'wi rhandza too much. Ni n'wi rhandzisa swin'wana ntukulu yaloye. Swa ku ey ni nga endla xin'wana na xin'wana lexi xa ku xin'wana na xin'wana kahle kahle hi ntukulu wa mina. A se a mi lavi ku famba na time? Ya. Kahle kahle hambi ku nga ri ku ya le na vona direction. A swi lava ku nyika direction. Ku ya le ni ri njhani na ni chavi ni lava direction. Ya ku ya ka Gogosana. Ya. GGS. Ya. Ah. Ah, me xi twana hi ku xixiya. Ah. Ah, lexiyani ha. U va njhani? Phela yena na na n'wi tiva nyana ku n'wi vona ka n'wi za ta le mutini. A xi n'wi landzile le kaya. I tini le kaya nkulu loyi. A kumba xi te hi moya wa munhu. Eh? Kumba xi te hi moya wa munhu. Swi ti komba ku a hi munhu leswi me ni nga swi vona. A munhu. Swi nga endla a te hi moya wa munhu. Mi kote ku vulavula na xona? Me leswi ni nga swi vona ha munhu mihlolo. Ni vone mihlolo a swi si tshama swi humelela, a ni si tshama ni hlangana na swona vutomi bya mehe swi sweswo. Ah, ni ni bule na yena. Ni bule na yena. Futhi ni nge swi rivali. Ni nge swi rivali. Ma tiva 80,000 ya mukhalabye wun'wana. Thousand ya mukhalabye wun'wana ni tshembisa ku ta hamba ni n'wi tisela tihlampfi for 10 days. A ni ku soli. Ah, sorry. Wema. Me ti noodles. I lava yini la? A ni tele ku ta phasa tinhlampfi. Mi hetela tinhlampfi. Ah, sorry. Sorry. I cherini ti-coin la. Wa ni nga swi tivi ku cheriwa ti-coin. I na mali muni? Ku ni khome 20 rand. Yi ku 20 rand ya kona? I leyi. A hi tirhi sweswo hina hi tirha hi ti-coin. I vuri wa ni disturb-a mani. Siku i siku ra mina ro velekiwa namuntlha. Wa ni lava zuka leyi ta dya khekhe. Ah, sorry. Ni kombela i nyamalala sweswi. Ah, sorry man, ni nge heti. Ni ku twela vusiwana jaha. Wa ri la. Loko ni jika ni hundzuka ni ku a ni la ta ku vona la. Hangalaka. Siya swi sweswo. Nyamalala. A wu fambi na nchumu la. Nyamalala. Ni vuye hi ku tsutsuma. Hi ku tsutsuma? Ni vuye hi ku tsutsuma. So le ntshava ya Mathakabye, ntshava ya kona ya Mathakabye vanhu a va ya njhe kusuka khale? Ya ku twa xitori. E khale a va ya. Se swi jike kwini sweswi ku sweswi ku nga ha yi vanhu? A valungu va yi va ya teka matandza ya xilo lexiya. Ya nyuka ya ntshava kwaleni. Kusukela kwalani a yi chayangi kahle, a yi chayi kahle. Phela mina xi ni hlamarisaka kasi why luya GGS wa kona a ku yi tshama kwale? A a fanele ku ri nsati wa kona. Nsati wa kona? Kasi yena loyi GGS a hi n'wanuna? A va ri swi tirhi swona sweswo. Eh? Yeah? Nyuka ya ntshava a swi tirhi swona sweswo. Eish, he bava. Mhaka ni vona ingaku se nkarhi wa nsiya munhu u fanele a wisa nyana. Munhu mundzuku wa ha ri na riendzo. So ni kombela direction. Ni xo kombela ku ni ya kona, ni kombela direction. Ah, right. U ma tiva marhumbu ya ka pensele? Ya ka pensele? Ya, na twa hi wona. Na twa hi wona marhumbu lawa. Loko mi ri kwala ka marhumbu ya ka pensele, mi famba hi xindlela lexiya laha, mi ta fika mi hlangana na misinya yin'wana ya misava. Okay. Se mi ta famba hi xindlela xexo xa misava, mi ta fika mi kuma maribye ka mamicikiciki. Okay. Mi ehla ku ri xindlela lexiyani ka ehla nyana so i nkova wa ka wa ka rifusi. Okay. Okay. Then mi eh mi mi famba hi wona nkova luwa. Mi ta mi ya mi ta mi kongoma ko straight kwale Limpopo. Se ni va ni fikile. Eya mina xinkovana ku xinkobyana xexo xa xa nkova wolowo le na mina wu kongoma ku kwala kwale ka ka xihoxisa xexiya kwale damu. A ni ta kumeka mara hi vo mi ri mi rhandza ntukulu wa n'wina famba mara mi nga rivali ku a ni n'wa nghala ku yiwa na xisana. Se mi vula yini hi vona? U yi vona coin leyi? Coin? U yi vona ti-coin. Ti ti nga va ti ri ta vo mali muni njhe se? Ta ku ringana vo mali muni ti-coin leti? 100 rand clean. 100 rand? Hayi no he bava. Ni khensile. Mi nge ni tsemakanya. Ra vona. Ah, risa. Mara muya. Mu famba. Hayi. Ah, mara mi vona. Swi antswa yi nga chayi kahle leyi. Hayi, ta swi vona kwala. Ah, risa. Hey, my love. Hello. Hey, my love. Ayi. A pfuki minjhani? Ha ni lava ku tiva loko ma ha hlayisekile. Oh, na hi hlayisekile wena. Ha lomu hlayisekile swi kahle. E. Ha a ni mi pfuxela mi kamba ku hinkwenu. Ha lomu ma ha right swi kahle. E mara swi fambile mpfhukanyana wo lehanyana. Oh, ni fambile, fambile. Kambe sweswi ni fika la mukwakweni leyi n'wana xipfula nga hi byela yona tolo. Okay. Se mo kuma kun'wana ma n'wi kuma kwala mi ya koho se mi nga mi ya endlisa kwihi? Oh, ni ta swi vona. Ni ta swi vona. E. Hawa ku na problem. Ha mi hlayiseka swinene. Hayi, ni ta swi Hayi kumbe leswaku ma ndleleni. Ha, ni ta swi khoma. Ha phe na mi rhandza, hayi ku mi endla swa ku penga penga, hina hi mi rhandza ku phela. Ha, ni ta swi khoma kahle. Ha ku na mi hlayiseka swinene. Hayi no xava, na wena u hlayiseka. Na u hlayiseka. Leswa bangi. Afo, sweswo mi swi ndlaka kwalano mara kahle kahle ko va ku huwa musi mi dlayisa ndlala musi sweswo mi swi ndlaka kwalano. He munhu damu tolo ni n'wi byerini ku hi phasele ndzimeni tifixi a mi lava ku ni endla yini? Ee, a ni ku wa swi tiva swi i na mali kwalani. I ta teka mali yeleyo a ku nyika ya xa ngungumela ya hala mali yinini ya xa xixevo. Okay vo ni n'wi nyika mali ya famba yini a joni ya famba yini? Hi xota hi 500 la. E swi vula ku hawa mi ta rhuma xikarifeki exikarifeki a ka a ka mati le nkoveni leyi a ta ta endla switete ni dya na xinkwa lexiwa Okay, vona la ku dya ri wani xinkwa xexo. E hawa ku a ni ku wehe mi kokela ndzhaku. Ho la ku dya ri wexe xinkwa xexo. E na ku dya ni ri wexe hikuva ni ku n'wehe mi ta mi ya phasa tifishi leyi. Ya phasa tifishi. Hi ta ya phasa tifishi. Loko ni vuya na tifishi a wu nge ti kumi wena. A fambani ma phasa tifishi ta n'wina ti laha. Hayi wena jakalasi. U lava ku ti hleketelela wexe. Dasiwa va ku vonile va ku dasiwa va ku chevitile va ku we jakalasi. Ku dya ngopfu. Rafo, ma ni tiva me? E ni ri ma ni tiva na? Bagetu, ayi ta xigubu ya ka mati. Hotlisa sweswi sweswi sweswi. Bagetu ni ri ngotlisa. Ni ri ngotlisa mani. Kasi la ku ni toloveta ku fana na luyani ne. A swi vuli ku loko ni hlakahlaka na n'wina na ringana na n'wina. Wa swi tiva ku mina ni boss ya n'wina mo ene ene la ku ni toloveta ku fana na luya. Ene wa swi tiva ku mehe a ni nge twi hi n'wina n'we mi se mi twa hi mina. Ni ku lexi xi mi endla xi mina ni lavaka xona. A ni ringani na n'wina. Ene ma swi tiva ku mina ni nkulu ka n'wina. A ni n'wi vonanga i yini ku ka mati. N'wehe ma ha vulavula. E swo boha ni vulavula ni ku ni nkulu ka n'wina. Ni mi twa hi mehe phela n'wina. Hayi mi ni twa n'we mi n'we ni twa mi ni twa n'wina. Okay na yi twisisa boss. Ni ku lexi xi mi endla xi mina ni lavaka xona. Ma swi twa? Hi kambe hi kwihi laha hi tshamaka kona masiku bra? Le nkuweni le. Le ku nga micikiciki. Okay, a va ya hungasa kwale xava. A va ya mara ku damani se a nga se vuya. Vona n'wi weleli kunene xava. U nge rhumile nkulu ka wena ni wena xipageti a vuya na nona. Xipageti? E ta hi kuma le ku nga micikiciki le. E va. Oh, ina kana fika, ina kana fika bwana. Eh, ina khwati ra kona swi ri boha ni blind. Hayi, mara rona ri saseke blind. Jakalasi mfo damana fana nga xi ripangi chera lexiya. Mara wa tiva cheri we? E na tiva cheri. Xi xa 10 wa malembe we. A wu tivi cheri we. U nga vula n'wana 10 wa malembe we ku cheri. Xi xi n'wi sula marimi ra xi sayitini. Hayi cheri xi xi. Mara mara wa damana lowu n'wi kuma ku n'wi thumba kona. Mfo damana luyani eish. Lona i lo ni foyinela damani hlangana kun'wanyana xava vona sweswi yi endlise ti-mistake xava. Vona sweswi tshame kwini mhaka yena. Vona sweswi hi tshame makhwatini na mina. Hayi vona na na munhu wa wena. Hayi nge kumani kahle kahle. Hi nge kumani na munhu wa wena. Hi nge kumani total, hi nge kumani. Wa swi vona swi yi tumbele hi mhaka yena. A ri paki n'wana ka Daniel. Hayi mhaka leyi kwini. Vona, vona. Damani a nga endlangi kahle damani tisi. Ndle kahle ni ku vona n'wi kukuruta. U na n'wi kukuruta kwala no se mani swi ku se yi se yi tshama kwala no. Doja yi kwala. Ngolo swi yo pola makwati doja yi. Na khanya na matina ku wala. Kwani spaghetti. Ku na munhu le mkuweni le. I le mkuweni custom ya yena. A patrol na. Hawa hi mapatrol. A ngi vona ti refresh. Wa yi chama patrol wa Wa ma chava ma patrol wa na. A ni ma chama patrol man. That's why repeat wena. I teka ndlela yihi? Ndlela ka report. A a hi yena ku tumbelana kona. A fambeni. A fambeni. A fambeni. Mjuluko brani. Eh, sharp mfethu. Ay man, ma se ni fika la ni hala e landzeleni ya ka e ya ka rifuwo mfethu. Ay no brani na nga wa ri mfethu. Ay na vuya. Loko heta ku fona wo hi dlaya fona leyi. Ene nga yi tirha yi tshamele kwalaho. Hey bra, na ku fonela mabenyana wa mehe fu. Mjuluko brani. Ah brother, wo heta ku fona hi dlaya fona leyi. Hi ri ka foni yaleyo. Hefo. Ana u bra. Yima wena. Okay. Yima wena. Sana uro ayimanyane ke. Wena yima wena. Ayimanyane, yimanyane bala. Ankele leyi huma kwini guys? A ni tivi kahle kahle. Yi huma kwini, yi huma kwini qanda kwini ndlela. Ay no mara mi fara ni ala bobongi. Mi ri one. Ndata leyi ndamela ne. Hey la ke ke. Ko mavito ra wena fo? Mazeni. Eh? Mazeni. I vula yena Mazenge wena? Ay Mazenge i vito ra mina. I vito ra wena Mazenge? Yeah. Lapho sesayithibishiwa fo. Hey man. Swifaniso ni swi kumile. Ya, swi tikomba nga swi ku rhumela misava. Xi kwalani fo. Yima ta secha tata. Hey bra. Teka na foni yaleyo, teka na foni xexo fo. I khale a fonela vanhu lava hina. Teka xixexo, teka na foni xexo fo. Tshama la leyo kwala. Hlayela ku mali muni. Hefo, yin'wana mali u kahle kwini wena fo. Hefo, yin'wana mali u kahle kwini wena. Two. Wa yo yi nga yi humesi yona Three. mali yaleyo. Four. Hey bra, ku xota mali ni ta ku Hefo, la mali yaleyo fo. Teka yaleyo hefo. Teka yaleyo fo. Teka yaleyo fo. Hefo. Konyana ne. Konyana. Konyana ne. Kapat! Kapat! Ku ta va ro dyiwa. No, nhlalo swa ku ovela yonke ngeke ya ku ovela ya ku ovela sesi yona so. Byi va nga va describe so. Va mbarise xiswona. Ya, vintswana ngopfu sweswi. Okay, xa. Namuntlha va ta va dlini. Eh, Mjuluko bra mina. Eh, tibarha ti ni tekele mali leyi mfethu. Exi mfethu na ha twisisi. U ri yini? Ha, ni vona ku ni fanele ni fika kuma dimani. Hey, you. Vabyele vanghani va wena sir. Ni tekile bege ya mina. Damn it. Tekile bege va byela vanghani va wena damn it. Vona xiya xin'wana u twisisa. A famba. A ni ku foyini ku. A ni foyineli. Hey bra. Hello. U le kwihi? Ni le mahlweni ya Mabazana. Eh? Damani teke bege. Eh. Okay, tsutsumele hi kwihi? I fambe ndlela ya mahlweni ya le ka Mthembu. All right. A hi le ku teni sweswi. Okay. Ni ku fonela Diamond. A n'wi balekeli Diamond. Hello. A vona nga ku balekeli Diamond. Ya, n'wi landzele le ndzhaku. A nga ku balekeli. All right, sharp. Luya. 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 A n'wi tumbelela na lun'we afo. Eh, a fambe. Paket, tumbela la ka ribye leriya la. Mina loyi ta tumbela la ka ribye leriya la. I wu bena fo. Jakalasi huma njhani? Jakalasi ni n'wetela kwalano. Ene leyi ya tsakamela nyana leyi. Munhu u hume so. Kaxiketo u ta huma so, kumbe wena u huma so. Kaxiketo u nkume ndhamani a vai. A vai. A vai. Kaxiteko, pfuka! Kaxiteko, pfuka! Bra, ndhamani fini ko. Bra spaghetti ti nga fela mahala mara mfo. Okay, a n'wi landzi ke. Ah, mfo hawa, mfo a nga feli mahala diamond. Vona ko ai ta n'wi lavalava ta ze n'wi kuma diamond. Okay, a hi fambi mfo. Okay, a hi fambi. Munhu loyi se ni n'wi duvula munhu loyi khoma leswi. na leswi ni nga swi endla ni zamaka ku vhikela swona swa ku kombisa swi tiva hi mina leswi ni zamaka ku kombisa swona. Eyi mhaka yini ta Mara ma va se vanhu va rivala mara mara munhu kata me mara. Kwala ka matile mhaka leya matile. Matili mara bibele ka ri ma kuma kwala miseni ya nkarhi wun'wana na n'wina ya xikwembu matili. Wena loko ku vula wena va ta nambile mina yi tlhela yiwa mara loko lo ni vona siku ro sungula loko ni ya xava huku. Huku mi xava ku mi dya mi yi tsona mara ka ri dya ndlela mara huku mara xikwembu mi nga yi phemelangi. A ku nga ri ya ku dyela kaya. Eh. A ku ri ya ku a famba na yena misa liya. A famba na yoho yi i scamini a teka huku a dya va ndyangu wa vaprofita va matshembisi vona swi ve le ku xaveni hi nyama leyi ku tiphineni huku liya a yi scam sweswo a hi swona sweswo. Hello, sir. Hey, madam. Eish, but one nge koti ku fika xona man. Ya, eish, ene na la ni ya kona ndzi fika man. Wa tiva eish, ni khomiwe nkuzi leyi. Ya, ni khomiwe nkuzi man. Eh, wa vona eish baby, mali a va a va a va tekile mara ni tlhela ni kota ku yi teka mali ya mina futhi baby. Ya, eh, ni swinene ka tani. All right, my love. Sure.